Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Menurut droe Abiya, untuk tasikapi pertanyaan padub-padub droe ureuëng nyang mengatakan bahwa jak beuet ngon kuliah nyan hanjeuet tapa-tapa. Dan bahkan na nyang mengatakan bahwa dua hal nyan adalah hal yang bertolak belakang. Ék nyoe teuma nyan Abiya? Kon. Jak beuet mita iéleumé. Jak kuliah juga mita iéleumé. Baru berjalan dunia nyoe dengan normal, artinya udeb nyang göt, nyang jroh, nyang bermanfaat kepada umat nyang laén dan keudroe teuh, khairun nas anfa'uhum linnas, manusia yang paling gét adalah nyang na manfaat ngon na gobnyan kepada ureuëng laén. Nyang bék jak pilah-pilah masalah. Ureuëng jak beuet ureuëng Islam, nyang geumita gobnyan iéleumé. Cuman sifat jih khusus dengan hal ukhrawi. Adakah dalam beuet nyan hana geupeurunoe bak donya? Abi, ha, nyoe tapeugah nyang meukeue-keue aju. Abi, gobnyan ureuëng dayah, ureuëng seumeubeuet, gurée dayah. Gobnyan geumeuka. Geumeuka apa? Berarti meunyoe geuwoe dayah gobnyan teungku, teuke-teuke keudè gobnyan toke, toke teungku, teungku toke. Waboh peukai nyang droe. Kiban cara gobnyan jeuet geumeukat? Karena dalam kitab juga na iéleumé nyang geuboh nan dengan bai', jual beli. Jual beli dalam kuliah na geuboh nan dengan mata kuliah ekonomi. Bahkan na ekonomi syariah lom untuk uroe nyoe. Untuk tanyoe tapeugét donya nyoe beugét, hase geupeubuet lé teungku mandum. Nyang tamong dalam syeuruga singoh umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad nyang ka, nyang hana gagal mengamalkan syariat, nyang hana gagal akhirat dengan sebab urusan dunia. Ureuëng jak kuliah, ilôn sabe lôn peugah bak awak kuliah, nyak, kah takuliah uroe, malam tajak beuet. Pakon, iéleumé nyang na bak droe keuh lôn kupeureulée ngon iéleumé kah. Kasét lôn hana kutu'oh. Yah lôn ureuëng sikula, almarhum bapak lôn peugawée negeri. Meunyoe Matang nyoe nyang seleting deungon ayah lôn, nyang peureté jak-jak sikula SPG di Bireuen, meunyoe barokon cit na lôn jak-jak. Cuma uroe nyoe ka brat-brat that tuha, ka kabeh pensiun-pensiun tu. Kadang teuh meurumpok lôn piôh cit, karena nyan ngon almarhum ayah lôn, saboh sikula, saboh teumpat geumeungajar guru jih. Ayah lôn, lôn hana jak jok sikula. Mandum lôn ban peuet geucok lôn, ban peuet droe aneuk geujak jok u dayah. Adakah ayah lôn hana setuju gobnyan deungon sikula? Setuju geuh. Dan geupeugah rumoh sikula. Teutapi neupeugah lé ayah lôn, "Hai aneuk meutuwah, masalah iéleumé donya nyoe ka teungoh keudroe ka singoh adak hana kajak sikula." Nyan nyang na geupeugah lé ayah lôn. Man ho ka ayah droe neubiak, ka meuninggai geuh. Nyoe nyang peugét bangunan nyoe, teungku, nyang tukang gamba bangunan nyoe, nyoe kon ureuëng dayah. Awak jak sikula teknik, teknik sipil. Ureuëng nyan geupeugét gamba, gamba bangunan, dubna kokoh, dubna pulat, dubna pulen, peugét pondasi. Watée teukeudi na bangunan-bangunan dalam dayah, nyan nyang treun-treun nyan ureuëng kuliah. Artinya ureuëng nyang pernah studi gobnyan, belajar gobnyan iéleumé donya. Meunyoe dalam bahasa ureuëng jameun, donya tamita, akhirat tatuntut. Ka meunan bahasa Aceh, donya mita, akhirat tuntut. Makna jih lagée nyoe, donya mita, hana payah mabé that. Na uroe nyoe ka keunan, meuhana mita singoh. Untuk akhirat, hanjeuet han payah beuna, na keujeuet geuyue tuntut. Mita ngon tuntut beda. Meunyoe mita atas nama usaha. Meunyoe akhirat, adak hana, wajéb na. Karena hana pat lé tagantoe watée nyoe bak uroe kiamat. Geutanyong nyang pat. Na ureuëng peugah biya han meusapat iéleumé sikula deungon iéleumé dayah. Di Mudi, Seutai, ataupun Iyai uroe nyoe nyang neupeudong lé Abu Mudi, nyan nyang jeuet keu dosen mandum ureuëng pesantren. Uroe nyoe, gurée-gurée lôn, gobnyan dudoe geukuliah, uroe nyoe ka doktor-doktor dum, bahkan jeuet keu dosen, óh watée beungoh, óh watée cot uroe, gobnyan geuajari teuntang ilmu fakultas, ilmu kampus, malam geuék u balée meurunoe baca kitab lagée nyan. Nyoe uroe nyoe meunyoe peureulée geutanyoe nanggroe nyoe beumaju, bék lé peumeukleh-peumeukleh. Nyan awak kupaké ureuëng ku nyang peugah han meusapat. Han meusapat, meunyoe tapeumeuklé. Donya ngon akhirat han meusapat. Tapi ureuëng jak sikula, gobnyan juga ureuëng meuakhirat. Gobnyan na geuseumayang. Ileumèe nyang na bak ureuëng sikula, nyang hana sempurna geupeusempurna lé ureuëng pesantren. Ileumèe nyang han sép bak ureuëng pesantren nyang hana sempurna, geupeusempurna lé ureuëng jak sikula. Kenapa hari ini kita terus membedakan? Kenapa tidak saling berbagi pengalaman? Kalau seandainya saling mengakui terhadap kelebihan, pasti Aceh nyoe ke depan akan ada kemajuan. Nah, bèk kubangai-bangai droe lé ku. Ka 2021, 2025. Nyoe karab pemilu lom ri. Keu masalah panyang umu donya hana, hana teunoe. Sabab Israel muprang sabe-sabe, Palestina pih muprang sabe-sabe. Ka ipeugah lé awak Palestina, mi hana abéh Israel kali nyoe, pih awaknyan hai piôh. Ima abéh biet-biet. Dan meunyoe teukeudi biet abéh Israel, mungkin nyoe hana talu-talu lom Israel, ramé ureuëng meuruwa bèk talu ilèe. Soe nyang meuruwa nyan biya, teumasok ureuëng Islam. Pakon, ya geuh, meunyoe talu Israel, meunyoe talu aju, geutreun Nabi Isa aju, jadeh kiamat, tiga nyang kalau seumayang peugah. Jadi, untuk bèk payah kada seumayang, beutalo Palestina, peue brok pakai ureuëng. Nyoe bèk lalè-lalè teuli, ya, beutatem ibadat, bèk brok-brok akai. Tapeusapat teungku, tapeumaju. Abiya kiban huköm tayue suami seumbahyang, peue na desya teuh. Sabab lôn seuréng beuteuntangan ngon lakoe masalah peugoe suboh. Lakoe bodoh. Geutanyoe ureuëng inong teuma tateupeue meunan lakoe han teutem jameun. Nyang keu nyang keunong peungon sabe roh muda, nyang ka jeuet meunoe kan, tinggai dalam kaba ureuëng jameun. Geupeugah lé ureuëng jameun kan, beda jih kupiah teungku ngon kupiah landung. Pas iteubiet kupiah nyan, bahasa nyan pas iteubiet baru jih, umat Ahmadiyah, Ahmadiyah ureuëng jameun. Jameun hana listrik. Nyang geupeugah pengumuman di teungku imum meulasah lé teungku peutua, nyoe tanyoe bèk lé tawoe rumoh dayah Ahmadiyah dah bak rumoh jih. Na ureuëng meuninggai bak rumoh jih, na khanduri thon. Jak teuk. Beuna ureuëng jak ramé-ramé, na ureuëng teubiet meulasah, ya krong di sapo, kupiah sapo-sapo, ka jak bak ureuëng Ahmadiyah. Maka na ureuëng preh jamé. Watèe preh jamé nyan, ureuëng preh jamé nyan na tika duek saja ureuëng jameun. Tika duek la, paléng kureueng lhèe krèk ataupun paléng kureueng sikrèk. Nyan i ureuëng preh jamé tika duek bak jaroe. Geuleueng bak teumpat geuduek teungku imum. Itanyong lé, ipeugah lé preh jamé, "Teungku ka trok jamé," pat geulapor bak ureuëng po rumoh. "Hai ka trok jamé, ka yue piôh." "Man tika bak kuleueng?" "Hai ka lheueh tika kan bak geuduek teungku." Sang nyang jak jih teungku mandum. Pakon ka peugah teungku mandum, mandum ija krong. Kupiah sapo-sapo. Oh, meunoe geupeugah, "Hai kan ka yue piôh, ka jileueng keu bak teungku, pat taturi man teungku, teungku na geupakèk kupiah, meukupiah mandum nyan. Nyang teungku nyang geuhôi di ureuëng tuha dan geubalot-balot rukok ôn keunoe ka jak lé gam, tangan tuha ka mangat, keunoe jak lé." Putra ka peugah, mandum pakèk kupiah, geupeugah geuyue leueng bak teungku, tanda teungku na kupiah, hai bangai. Nyoe kupeugah bak kah beuh, ka ingat sampai maté keuh. Kupiah teungku lhôh, kupiah landôk lheueh. Cukup, cukup hana teurimong peugah bahasa jameun. Hai gam, kupiah teungku lhôh, kupiah landôk lheueh. Ka tanda nyang kupiah nyang lhôh nyan, nyan kupiah, nyan teungku. Nyang lheueh nyan, nyan landôk. Lakoe beu-o seumayang suboh, landôk. Watèe meunikah na kupiah sapo-sapo. Nah, meuri ju keudeh meuleubèe. Geutanyoe ka nyoe ju nyan. Barô jih meunyo kon nyan lakoe, karu dawa, lakèe peulueng lom. Nyoe kon ka masalah. Na ureuëng tanyong ubak Abiya, meunyo tayue seumayang lakoe teuh, ék desya teuh. Sabab Abiya kan, ilôn seuréng karu ngon lakoe bak masalah peugoe seumayang suboh. Keu han geubeudôh, nyang kiban kupeugah. Neupeugoe sampai geubeudôh. Meunyoe hana geubeudôh, ka bèk neupeugoe geuh nyan, neuphok geulepak-geulepak sampai. Lagèe ju ma peugoe bak Joni nah. Giak thok-thok bintéh rumoh geupeugah manok, manok keumireuh. Hai nyan bak filem. Artinya, nyan ureuëng jameun na cara droe. Neupeugah sabe-sabe, geupeugah, "Hai, bèk kaya urusan lôn bah seumayang." Nyan na iya. Keuneuk kheun kiban lakoe, lagèe bui. Hana can kuat takue lé bu, nyoe bena éh ngon kèe. Ha, geupeugah lé teungku, ureueng hana seumayang lagèe bui. Adak bui pih, nyan lakoe nyan. Bui teuhoreumat. Dihuköm payah pot, adak bui payah pot. Meunyo sakét payah bri ubat. Tapi meunyo neulawan nyan desya. Masalah gobnyan hana geuseumayang, desya droe geuh deungon Allah. Tapi tanyoe desya meunyo hana tayue. Ha, teuma neuyue beugöt-göt. Bèk neuyue nyan teungoh hana péng geuh. Nyang karu ndreuk. Ha, ngieng teungoh le-le péng, teungoh mangat-mangat pikeran geuh. Sidroe kon pajan-pajan neupeugah haba ngon lakoe nyan. Hai, hai. Peue lé neupreh lom, kon seumayang tadi. Ngieng hai dara tanyoe bina kan. Nyan ka kelas 2 SMA ya. Meugah-meugah, nyoe karab trok lakoe sa. Pane lakoe nyan manyak ban titeh. Nyang ni lakoe ureueng Aceh meunan geumusu, pane lakoe aneuk manyak mairah. Aneuk manyak teuthèe ban teuthèe sampai teupeu lakoe. Nyoe hai, meugah-meugah tan karab na lakoe. Na seumayang keudeh, hana tau dong wali deungoe. Peuki teuma meunyoe droe hana seumayang. Keupeue teuma tanyoe na aneuk dan na noe nam deh. Nyang meunyoe hana seumayang tau dong wali deungoe. Hai tadong ju. Ni hana that tadong tanyoe, tadong ku imum deungoe. Man ék jeuet. Mai droe hana jak teuh ureueng nikah nyan. Hai kujak até keunong keuntau. Maté dayang lé wakén-wakén reuho bui. Hai peugah ju ka meuninggai lé siat. Man ék paih meunan. Berarti nyang jak u kantô nyan kon ureueng arwah. Bèk lah meunan, eh. Ka seumayang. Leubeh-leubeh aneuk dara teuka SMP nyan, ka peugah bak ayah geuh beugöt-göt kayue seumayang. Kayue seumayang, kayue jak beuet. Ureueng hana jak beuet, desya rayeuk, hanjeuet dong keu wali nikah. Nyoe kupeugah lom. Droe na seumayang, tapi ileumèe hana tao-tao. Ileumèe tauhid hana geuphom, ileumèe tasawuf hana phom, ileumèe fikah hana phom. Nyan ureueng agam nyang hana sah ileumèe fardhu ain, gobnyan desya. Tarkul ta'allum min kabair. Salah saboh desya rayeuk, desya hana jak beuet. Neupeutheun droe hana tem jak beuet, droe berkekalan dengan desya rayeuk. Ureueng nyang berkekalan dengan desya rayeuk, saboh desya rayeuk pathèe, ulôn berkekalan. Ureueng nyang hana jak beuet, ureueng peubuet desya rayeuk. Ureueng nyang peubuet desya rayeuk, meumasalah meunyoe ureueng agam hanjeuet dong keu wali nikah. Keupeue arti tanyoe nyang hebat that, uroe meunikah aneuk teuka tanyoe wali. Kai tahkim droe. Nah, teuma droeneuh ureueng inong nyoe di ateueh peutanyaan nyoe kan, neupeugah beugöt-göt, neuyue beugöt-göt, neupeugah ayah bu, neuseumayang. Ngon beureukat udeb beujeuet. Hana peue ka seumayang ikah ju ilèe. Nyoe rab sama mandum lakoe teuh. Lakoe-lakoe pungo lôn keujih droe bukan han kujeuet ju dara barô, beudintu barô lagèe nyoe. Nah, si awak nyoe watèe jak-jak u dayah, aneuk-aneuk muda Jawa, aneuk muda Ilham. Hai, kai beungon-beungon deh, tameungon nyoe meh namo. Nah, takai pakat meungon, tameungon ilôn ngon barangkasoe ku meungon. Bèk ilèe tapeugah ngon awak tu lôn buntung, nyoe jeuet jak u dayah ngon kolor kubi-kubi pih. Berarti jih enam bumi. Nah, dang-dang malém. Iya peugah biya na dara barô saboh di padai hadron. Na, na pakon hana. Tapi han kujeuet ju. Pakon iya ku model nyoe. Nyoe, nyoe model lakoe hana beudôh suboh. Berarti peurumoh na jak beuet nyoe. Nyan sigohlom jeuet jih keu dara, jeuet sigohlom tabi dara barô, keupeue kah ka mita dara barô nyang awak dayah? Kon droe hana geupeugah, hana tabeuet, beuna nyan, hana ureueng pugoe-pugoe seumayang. Até peurumoh jih nyoe keudeh, droe hana teudong seumayang lom. Nyang nyan na peurumoh tu ureueng dayah, ka item peuingat teungoh seumayang. Até ka ipeuingat lé peurumoh ipeugah seumayang, ka ilakèe poh peurumoh. Maka lakoe pungo kita jok keurimong nyan tu. Bèk neujak peukawen ureueng hana jak beuet. Meunyoe lakoe gohlom seumayang, meunyoe aneuk droeneuh agam gohlom seumayang beutôi, bèk neupeukawen ilèe reuloh aneuk gob nyan. Aneuk dara droeneuh nyang mantong itiek-tiek boh seumayang, bèk lé neupeukawen. Reuloh tucon singoh. Nyan, nyang beutingat nyan. Leubeh-leubeh ureueng inong. Ureueng inong nyan adalah pendidikan dasar aneuk bak ureueng inong. Meunyoe ma reuloh, nyan aneuk ka teuntèe reuloh. Nyang modern ma lagèe nyoe tu, ma i-download bak TikTok. Ma i-download bak Facebook. Kiban meurumpok, meunurot paket. Nyang paket gratis, hitam putéh je. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban hukum sidroe peurumoh nyang melayani suami karena berharap harta? Nyoe pih saboh Jawa ilèe. Jauh tu. Habis kitab. Arti jih meunoe biya. Nah, arti jih lheueh dimasak keu geutanyoe wajéb beutabi péng keu jih. Meunyo hana tabi, tanyoe, meunyo hana tabi, tanyoe, meunyo hana tabi, meunyo hana tajok, supaya, hai tajok, tajok ju. Meunyo hana tabi, karu. Tabi nyan Abiya ngon bèk dawa lam rumoh tangga. Tapi jih ka sabe-sabe meunan, ilakèe engkau. Kiban nyan Abiya. Kan saboh ureueng inong, tamah laén saboh treuk ngon geuakai. Nyoe meunyo na ureueng inong lagèe nyoe, nyoe lakoe na peue that beutheun. Ha, tamah ju keudeh. Ha, nyoe ubah biasa ngon tamah, ngon tamah peurumoh. Hai na peurumoh kan, tagun sampai engkoh tagun 50 ribèe. Minyeuk kuah pliek hai bacut 75. Ha, ilakèe engkoh bak lakoe. Man ék jeuet peurumoh lagèe meunan? Jeuet. Karena ureueng inong hana hak tagun bu lakoe. Dalam Islam, ureueng agam han jeuet yue tagun bu bak peurumoh. Lé ureueng agam seubeutôi jih gobnyan nyang khadam peurumoh. Bak masalah rumoh tangga, ureueng agam khadam peurumoh. Bak masalah peuseunang lakoe, nyan barô inong khadam peurumoh. Bukon ureueng inong khadam lakoe. Dalam kitab geupeugah, meunyoe aneuk inong nyan aneuk ureueng na, na pembantu di rumoh. Tanyoe lakoe wajéb seudia pembantu keu peurumoh tanyoe nyang na pembantu di rumoh. Iji até udeb sajan mai, ureueng keumosok na, ureueng rhah bajèe na, ureueng tagun bu na. Lakoe nyan barô jeuet, barô geukheun seukupu, beu ék dipeuna pembantu keu peurumoh. Kon gét that gata kah? Dalam Islam. Tapi tanyoe ka tameujeuet-jeuet ka bacut-bacut taho. Hana lah. Droeneuh ureueng inong, meunyoe neujak u rumoh sakét, neubayeue keu droeneuh. Sakét ni droeneuh, neujak meuubat. Nyan lakoe hana wajéb bayeue. I lakoe nyang iteurimong sehat. Meunyoe ka sakét, puwoe u rumoh nyang ubat lé. Ya Allah, ya Rabbi, kiban huköm. Ya, berarti droe udah na yak beuet. Droeneuh melahirkan aneuk, neupeulahé nyan aneuk lakoe. Untuk operasi melahirkan aneuk, nyan neubayeue keu droeneuh. Lheueh neupeulahé, neujok, neujok keu lakoe. Man hôi mé, hôi mé, mé. Man ie susu, sobi, ibi lé yah. Man pat icok, icok bak droeneuh. Kiban cara geucok, geuprah. Meunyoe droeneuh beu neubi. Idon jeuet neucok engkok, sigoe bi susu, 15 ribèe. Meunyoe aneuk miet mirah, ha? Siuroe ka 100 goe bi susu kan? Kok jai ka iron? Tapi nyan hana tameulakèe, hana talakèe-lakèe. Nah, nyoe lakoe tukang teumanyong. Watèe kurungieng peunaikan, peunaikan ureueng agam. Kiban tacok sikap Abiya peurumoh tanyoe, ilakèe upah até khadam geutanyoe. Itagun bu, itagun kuah, ilakèe gaji. Nyan dit bang ilakèe, neujok ju keudeh meunyo na péng. Daripada geulakèe ata-ata jameun tu mah. Idroe neucupo seubeutôi jih kok jai ka pahala meunyo geuakai nyan. Bèk nak kheun sapeue keu lakoe, droe tiep uroe na neumeuseudeukah. Neumeuseudeukah teunaga, neumeuseudeukah hareuta, neumeujeuet-jeuet ngon lakoe. Jai that geubri pahala keu droe lé Allah, kareuna idroe hana neucok ata nyang hak lakoe memang hana neulakèe lé. Lakoe wajéb ibi breueh keu peurumoh meunurot peurumoh. Meunyoe lakoe gasien, nyan geubi siteungoh arè. Meunyoe lakoe seudang, geubi siarè. Meunyoe lakoe kaya, geujok dua arè. Man dua arè breueh siuroe, ka habéh neupajoh kan? Neucaleng-caleng droeneuh. Oh, watèe ka peunoh umpang neupeubloe lé. Kok jai péng neuh. Tapi hana neulakèe. Neuniet nyan beujeuet keu seudeukah. Droeneuh ka neubantu suami. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban cara tapeujiôh droe teuh ngon buet maksiet? Bèk tapeubuet. Laén cara, bèk peubuet lah. Kiban cara biar tapeujiôh droe bèk ngon buet maksiet, bèk tapeubuet. Meunyo teumantong tapeubuet, na reuncana tapeubuet, nyan sabe roh tapeubuet. Man kiban cara bèk roh tapeubuet lé, neuingat keu nuraka, neuingat keu siksa Allah. Man kiban cara bék roh tapeubuet desya? Cara na. Kiban cara, meunyoe droeneuh teubiet dari rumoh, nyang peurtama neutuwö seumayang lé. Nyan cara termudah. Nyan neujak bak teumpat keureuja, neujak keunoe, neujak keudeh, meunan cit droeneuh mak, bék gadôh-gadôh ie seumayang sajan. Seulama na ie seumayang bak badan, nyan TV beu-o tanonton. Ureueng meuupat hana galak tadeungoe. Meunyoe ie seumayang gohlom bateue bak tuboh tanyoe, punyueng nyang mantong na ie seumayang han item deungoe meuupat. Lidah nyang mantong, lidah nyang basah deungon ie seumayang, nyan han item meuupat. Gaki nyang mantong na ie seumayang han item jak bak buet maksiat. Lagée nyan keuh hikmah wudhu nyang neubri lé Allah. Maka jih Nabi tanyoe han geukubah-kubah wudhu, geuwasiet ureueng geuyue tueng ie seumayang sabe-sabe. Han neupatéh neucitée. Meusigoe minggu neutueng ie seumayang sabe. Bék neutueng ie seumayang, neutueng seumayang tu. Neuneuk jak éh tueng ie seumayang. Man peue taéh neutueng ie seumayang, satu ka teupèh ngon Abu Sigam ka gadôh. Neutueng ie seumayang khusus ngon teupèh-teupèh. Na si seumayang khusus jih. Saja peumudhu ilong untuk pemadam lakoe. Nyan han gadôh seumayang nyan, si seumayang keu nyan. Nyang bék neubeudôh inan nak seumayang aju. Nyeue. Nyan payah tueng seumayang laén. Meunyoe teukeudi hana meujunub teuh. Neuci tueng seumayang meusigoe minggu, neupunyueng lillahi ta'ala, neukalon nyoe ata ka lheueh geupeugah nyoe. Ramé ureueng 'oh watée ka lheueh geubeuet ka geudoh, geutueng seumayang, beungoh geutueng seumayang, geukira-kira ka gadôh seumayang, gatueng lé lom, dudoe gakui, TV nyang na i rumoh payah peubloe lom, hana nonton. Beu-o geuh. Hai tem mata geutanyoe untuk kalon nyang hana berfaedah. Jangankan kalon dosa, kalon nyang hana pahala mantong, hai tem lé mata. Meunyoe teukeudi na ureueng pakat meuupat tanyoe hai tatham, nyan roh tabeudôh tajak u laén. Bahkan gaki geutanyoe sendiri hai tem jak bak teumpat nyang biasa na dosa. Mandum tanyoe hana keupingin berbuat dosa. Cobalah. Deungon awal mula ngon katueng-tueng seumayang ilée. Nyan salah saboh cara bék rhot dalam buet maksiet. Abiya, nyoe bak lôn na peutanyaan di ureueng teuntang bah pemilu, Abiya. Kamoe masyarakat sangat mengharap beu Abiya bi naseuhat keupada ureueng nyang ék caleg, supaya ureueng nyan bék roh disogok kamoe. Ka lôn peugah meunoe ka? Ka, berarti nyoe teulat peutanyaan. Ha, nyang pat peutanyaan, ha, bék roh jak sagok kamoe watée uroe H, kareuna meunyoe ka ijok péng Abiya, cit roh tacok. Nyang tamita cit péng, peulom ka ijok. Ha, bék jak jok Abiya, 'oh watée ka ijok, han tacok, hana mangat. Nyoe lagée meutuléh kupeugah. Nyoe kubaca lagée meutuléh, bak meutuléh kan. Meunyoe ka ijok Abiya kan, han tacok, hana mangat. Watée tacok, meukuman teuh. Bak hana tacok, hana mangat. Nyan keu hai budi. Tentang kan halus that perasaan. Kan tacok aju. Neujak jak jok péng neupeugah, "Lôn hana kutueng péng droeneuh." Bak beungoh pemilu ka jak sogok ureueng. Nyang keujeuet droe-droe nyang ék caleg, bék that neupeucaya keu tim seh. Dan bék yo neuh keu tim seh, keu tim seh laén. Nyang bahaya meunyoe pemilu kon tim seh, peue cit tim sah. Jeuet gata pemilu dua boh tim, na tim seh, na tim sah. Meunyoe tim seh, lagée model lôn, mat mic dong ateueh panggong peugah haba. Tateupeue peue treuk peugah, tadeungoe peue treuk peugah, dan tateuho ho ijak, pai duek, pai jép kupi. Meunyoe tim sah, hana ipeugah sapeue. Bak binéh dong ijak, jih keudeh. Ipeureugang péng 50 ribée, ipeureugang péng 100 ribée. Nyoe nanggroe nyoe han göt. Meunyoe droeneuh caleg, lheueh na péng sajan neuh, neujak bagi-bagi keu ureueng, beubagi ju. Neumeudoa meunoe, "Ngon beureukat seudeukah nyoe, ya Allah, beumeunang lôn. Ngon beureukat seudeukah nyoe, ya Allah, beumeunang lôn." Neupeugét lé pengumuman treb-treb sigoe meulasa.